Lamsogo khajani takhuk tai bukhuk songno phaje cheng elamba kathani kwbangma nangkukma Kokthairok khwna lainai nini himmani lamano kepleng khlaidi hakhe nung nini lamano srai srai khe chongui manano ano ringdi hakhe ang uphilei saano tei nung saui manya abo hai kotor tei hwijak manui rokno ang nono saano ang tabuk sikha kaitor bini chongthar chongjak borokno katiruo bo bini yagra yakni phanbai bini chukno ha kwtharo tongui bini kokno khwnanai aboni bagui no swrwng Norok no khairoknani bagui naisingui tongo tei aboni bagui bo Norok no khairokna muchungma bai sakno kuchuk khe tisaui tongo tamni hinba swrwng wngkha bus soitunai kaitor bono naisingui tongnai rok hamchajak khoroksasuk ang kaitono surinai borok dahun bo kok naragui saya hinkhe bo kaitono surimani abo mungsa buya bo lama korao jisu bono hai hinui sakha nung ano nukma bagui da poito khlai ano nugyaui no poito khlainai rok borok hamchajak kaitor samakhe ahai ang khairoknani jorao nini kok khwnakha mwthangnani salo ang nono chubakha khwnadi tabukno kaitor bai khairokjaknani jora tinini salno mwthangjaknani sal elamba kwthani kok khwnamani joto khwnai tongnai takhuk tei bukhuk songno kaitor hamari kuplung khe rithung amen।